Hello guys, welcome back to my channel. If it's your first time and you just came across this video, don't forget to like and subscribe. And if you're my savvy, thank you for tuning in. So guys, basically this is the video of how Sima responded. So I'm going to play it right now. Just listen to it. Andifuna ukubona nje weekend ngathi yavutha elangeni ayinayo nomgca like but so boring kum like really andikufuni nam sisi wam and ingathi uyanuka andifuthuzi ngathi unuka impepho ndazi ngathi ula matsheri yazi ndikhe ndivala umlomo ama ndikufuna sisi wam andazi uba wenzani andani uba ungubani fuck off ndikufuni mna kuqala sisi wam and undifumene ngemini eright andikho busy namhlanje ndakuhlalela ama ndikufuni oh leave her Sima Tsek andifuni leave me in fact kwazi nokwazi and uyawuhlala unuka impepho kum nje week engenamgca apha but you're so boring.